friend song lamsogo do norokno ani live o phaibaidi, phaibaidi. Comment khai phaibaidi, dolo comment, comment, comment. Bahai tong sabai gede. Bahai tong sabai bai gede comment khaiwi. Comment khaibaidi do, comment, comment, please. Please comment. Ani bihik, ani hamu ang. Sare, sare. Bahai tong sagade. Bahai tong sagade, bahai tong. Kaham da tong. Maida saka phungrokni. Bahai tong sade. Ayo, oh ma, yakung sama. Oh, tamni bagwi. Tamni bagwi, sagari tamni bagwi. Comment khaibaidi, comment. Sabo ani live nai tong comment. Haino rok po, tangwi haino wngsa abo. Hello, friends song. Hello, hello. Comment, comment. Phaibaidi live o. Comment rok khaina ta paidi. Hello, friends song, comment, comment. Mwtai rok liya ang ba tamo wngkha. Twma hima kok abo nini amo. Mai de chakha sa nang khe. Ang mai chai paikha. Pradesh Debbarma, video clear nahi ho raha hai. Oh, clear wngya diba? Clear wngya da sadi. Tongo da ko ang baire thangana. Tamo song chakha sa. Oko twi phila ano ukubo current ni buduk kuphigide. Phigide. Pathang sa ang. Oi, tamo. Yang mo clear nang nang. Oh, no class thangma ka jakha. Kolomo, kolomo, khatara. Oro aswk tongma sa. Sari, sari, tai clear dang ma sagare. Nahi hua, nahi hua, nahi hua. Wngnai ta, wngnai ta, wngnai ta. Tabuk bahai sadi. Bintu Debbarma sadi hai. Bintu Debbarma sadi sadi. Kolomo kolomo. आपका ड्रेस बहुत अच्छा लगा है। Thank you. Naithokjakmani bagwi hambai, hambai. Hambai do. Rodesh hambai. Somres, hello monai. Call khaidi. Bahai khe call khai malainai bo. Somres, bahai khe call khai malainai. Oi bai, tamo khai? Mwnai boyar achugwi tongo, norok bai comment poriwi live o achugwi tongo, mwnai boyar. अभी क्लियर हो गया। O, tabuk khe clear wngkha. Like digere ko like, like didi, please. Like didi, like. Like di bai de, Somres number rohordi ta. Yang tei bahai khe number rohorlai manai hino, Somres. Yang tei number rohoi malaiya do. Ulo rohorlainai. Khaio hinwi sadi. Ha? Tamo? Ikule naiphidi. Tamo khe khainai, khaimanglak bwle. Boyar, oi ba, call me. Mwnai boyar, tamo khe call khlailainai hino. Tamo khe call khlailainai saka de. Number rok malaiya bwle mwnai. खाना पीना हो गया। Ao, chai paikha, chaui, chai paikha. Miya ni mui bai se mai chao do ang. Miya tok bahan songmani, tok bahan bai chao. Miya tok bahan songmani mui bai chao. Like ribai di, like, like. Tamo like rina kom hino. Like ribai di, like, like tau rina rok tapok bai di ta kisa. Oi, bini bwsano bo alpai kha. Number yang twi rilai manglak, friends Somres. Kaham da tong sagre, friend Somres, bahai tong, bahai tong sagre do. Bahai tong saga de, please. Mai rok da chakha saga de. Ang rijak puilano. Ao, nwng khe rikha ani bihik ni hamung khai hamkho ang. Nini khe do like mankha. Somres, nwng ano like riya khuna riga de, please, please. Amharlal Debbarma ni sister kaham da tong? Kaham no tongo mwnai. Kaham no tongo. Amhai, tamo hwnkha Amhai la Debbarma, ang kaham no tongo. Nwng kaham da tong saka de, mwnai, kaham da tong? Omo se comment khaya pho. तुम्हारा जैसी अच्छी वाली लड़की हम लोग कहाँ मिलेगा? Tongnai, tongnai, tongnai. Nini bagwi bo bwrwi naithok tongnai do. Pradesh, nini bagwi bo bwrwi kaham, bwrwi naithok tongnai. Manai, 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 bwrwi kaham rok manai, rutukgwi, rutukgwi manai. Naithoknai rutugadi ta manana. Hamhaila, kaham no bai, o, nwng bo kaham no mwnai. Mwnai, phungrokni maida chakha hino. Phungrokni maida chakha. Like riba dia koto, please, mwnai amhalai. Like riga di nini baino, like, like, do, do, do. Three like khaigadi, three like, do, please. Nini tei kam rok kwrwi da mwnai. Chwngbo kam khai bile mwnai da Somresh. Chwngbo kam no khai bile kwpal. Live khaimaya da chajakya wng hwno da Somresh. Live rok khaimaya da chajakya wng saka de. मेरा भी comment reply करो ना, please. Rwui tongo, comment reply rwui tongo, sade sade. Bui sajak, bui chajak ang phano kunu ta wngjadi. Tamono abo? Amholar, भाई, आप कहाँ रहता है? Ang ba Tripura o tongo ta, mwnai. Tamo peda, nukjak khaija oro. Siyangni dal peda nai da norok, sabai khe de. Dal peda, dal peda nai da sabai khe de, dolok. Live stream khaimani ta. Live khaikhe tamo man sano? Tamo man, tamo maya, aboni ya, Somresh. Mane je chwng tam hin sanai, long video rok bo danani miya hinkhe ba live rok khai phano watch time da kari mano, aborok se naio chwng. Hamya rok ta uansuk de kwpal. Somresh. Nwng to kaisa chini friends bwle. Hamya rok ta uansuk de. Mwnai Amhalai. Tripura o tongo, Tripura o. Nwng khe boro tong saka de mwnai, nwng boro tong? Nwng khe boro tong sa de? Rang mano, mano ta. Haino time pass sining se nwng. Tamo time pass, tamo time pass ya. Chwng watch time rok bo nango hinkhe ba ma khaio. Nwng live khaikha hinkhe tamo chajakya da wng sagri Somres. Somres, Somres, sagri friend. Somres friend, sagri. Tamo bokhok motok khe. Bono aswk sana nangya bo tamo ba. Mwnai Kapil phaikha, Mwnai Kapil, Mwnai Kapil. Phaide Mwnai Kapil. Like. Five like kari gari mwnai do, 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 Mwnai Kapil. Ani Mwnai Kapil like rikha. Mai ja chakha bai. Mwnai Kapil, mai chai paikha. Nini khe mai ja chakha, nini cherai rok le? Ani cherai rok hostel o mangse, Somres. Ani cherai rok hostel thangjak, hostel tongjak. Tamo rok khai hino tabuk Somres? Chaya kho. O ma, koita o chanai se mwnai nwng? Mwnai Kapil. Nwng koita rogo mai chana hino, dipor songna nai tongkha bwle. Kaka biyang? Nini kaka phaiyano. Phaiya kho ta live o. O, 11:30 o chanai. O, o. Bangya Debbarma, mwsai phunukdi. Gan rwchapdi ako mwsana hinkhe. Bangya gan rwchapdi ako mwsai phunukna hinkhe. Chwng sai mano, bo sai manya phano. Tamono sakha ani bihik, ani hampo ang. Nwng tamono sakha, chwng sai mano, bo sai manya phano hinwi. Mojubar Debbarma, hai mwnai. Sadi da Mojubar, sadi, sadi. Like rikha di dara nini mwnaino. Like, like. Six like khaidi dara. Like di bai di da Monjubar. Six like wngkha. Hambai, hambai. Hambai. Kapil, tamoni khe hino mwnai? Mwnai Kapil. O mwnai Kapil, tamoni khe? Nukha, nukha dara, nukha, nini like nukha. Da Monjubar, nini like nukha. Hambai, hambai, like rimani bagwi. Bo siya borok tai bini le tamo ba, nini husband se nono support khai tongo boroni aswk. Au, aphuru to haino. Ani husband no ano support khai tongo, khaidi hinwi. Abo joto joto no swngnai, baksa khapijago, baksa khapijakya no wngnai, amtwi live khaimani. Haiya da. Sade mwnai Kapil. Wngkha o Somres ni kok bad didi. Ang saya bwle. Bui comment khaikhe ang porio, bas paikha aswkno tei tamo ba. Mwnai Kapil bai kok sadi po, mwnai Kapil bai, mwnai Kapil bai. O mwnai Kapil, sadi, sadi. Phaikha iko, nini kaka SR phaikha, mwnai Kapil. Udoy Debbarma. Bai nwng boroni wngkha? Mwnai Udoy Debbarma, ani para hinkhe Khumtoya side. Khumtoya Twisa Kuphur chini para. Khumtoya side do, nini para khe boro sakha de mwnai Udoy. Nwng hinkhe biyang ni sinimung riga de mwnai ano. Babusa, good morning tai malai kaham babusa. Kaka ang phaikha. Mwnai Kapil phaikha ko. Mwnai Udoy. Tam swikha abo. Jaynagar da hwnkhe biyango abo. Biyango abo mwnai Udoy. Biyang side kwlai. Biyang side kwlai ang khe saisi maya khule. So charger bo tamo charge khaiya wng tongkha. Mwnai Udoy, ako nini bai no support khaigya de. Seven like khaigya de do, seven like, like riwoi. Tai ani channel bo subscribe khai di do, mwnai Udoy. Nini bai kotor no support khaigya de kisa. Tabuk no subscribe bo khai di ani mwnai. Tai like bo ri di. Nwng like rikhe seven like wngnai mwnai. Tamo mui kaki. Mui miyani mui bai mai chao mwnai Kapil. Miyani mui bai se ang mai chao. Monjubar, mwnai mai de chakha. Ih, dara ang mai chai paikha. Mai chakha ang, dara nwng khe mai da chakha hino. Da Monjubar, nwng khe mai da chakha. Rikha tabuk. Like rikha, o hambai hambai, like rimani bagwi sir no bo. Hinkhe tamo hinai, hambai no ma rinai bile support khaimani bagwi ba. Hamjago nongno ang support khaimani bagwi hamjaksugo. Puri sabji chakha mwnai. O, puri sabji da cha dara. O. Hambai rok ta hindi ang jolio, hambai hinjak kha khe. Twmani bagwi joli sa hambai hinma rokno bo. Haino bo sai manya. O, haino ang bo sai manya. O, da ko. Love you. Nono bo love you too. Comment khaibai di dolo. Mane Kapil biyang tham kasa mane Kapil. Babusa biyang thangkhe. Mane Kapil biyang kwmai thangkha hino. Comment khaipai de mane Kapil. Biyang kwmai thangkha. Chicken Mohan Tripura, tamo khai? Chicken Mohan Tripura achugwi tongo. Norok bai live o achugwi kok sai tongo. Norokni comment rok nasingwi tongo ta. Good morning do nono, Chicken Mohan Tripura. Bahai tong sagadi, kaham da tong? Kaham da tong sagadi, please. Nini talka. Tamo sike tor khna. Chikmang. Tamo kano, tamo buchiliya manai, tamo ani talka tamo. Da jombola tamo saka buchiliya. Togla kochigo, buchikha, buchikha tabuk se. Tok berai tongbaio. I, o, o. Ako para biyang ni sagade mwnai. Chicken Mohan Tripura nini para sagade nini para. Mwnai nini para sagade biyang wngkha simung kisa ridi ta. Nini baino nini sinimung rok rwgadi mwnai. Nini bai kotorno like rok ridi do, mwnai Chicken Mohan Tripura. Nine like rigadi do, nine like khe rigadi, please, please. Biyango abo SK para, mwnai. Ki hamya faltu comment khainai rokno hide khaidi do. Antharik bai nwng tamo samung khaisa? Mwnai Antharik, ang kunu samung khaya do. Mwnai Antharik, ang kunu samung khaya. Hambai TV sari hai. Hambai TV sari sari. Phung kaham do, lamsogo nono ani LB o haimani bagwi. Hambai TV no lamsogo, lamsogo. Manu SK para. O, Manu SK para da kalai. O, o, Manu SK para mwnai. O. Mwnai ako nini bai no like rok ridi do, mwnai Chicken Mohan. Like ridi, tai nini bai kotorno subscribe rok bo khai rigadi please. Nini bai kotor norokni support nangwi tongkha please. Nini bai kotorno dati 1K kari ribai gadi mwnai song. Subscribe khai ridi do mwnai Chicken Mohan nini bai kotorno. Bagani da nwng. Monu SK para rubber bagani da nwng. Esa swngo mwnai Chicken nono. Tamo ni bagwi live phaio kok sa, phaiwi kok sadi. Gobindo Jamatia, tamo ni bagwi live phaiwi kok sadi. Mane, live o phaiwi kok sadi mane tamo saka. Live o phaio bolte tamo ba norok bai ko norokni comment rok porinai, dol rok bai kok salainai, abo hai rok ta tai tamsa. Rakesh Debbarma, tamo khai tong bai? Ang khai Teliamura phai tongo bai, nini number manliya bai. O, nwng khe Teliamura da phai, mwnai Rakesh? Tamo khainani phai sagadi. Like rikha de ako, nini bai kotorno. Rakesh, please like, 10 like khai ridi. Mwnai Rakesh, like ridi, like. Kashmir ni tamo, Kashmir ni tamo tubunai nini bagwi mwnai? Dara, nwng tamo ri phainai muchung ba nini mwnaino? Je nwng hamjakmani twi hai di, abono ang nanai. Nwng tamo ri phainai muchung sagadi nini mwnaino gift? Je nwng rwphaio ang abono nahanai, ani dara je hamjago abono ang hamjago. Comment khainai rok tamo kobor mang da wngbai kha, kaham khe bo tapping khaiya. Khai tongbai bele kaham kheno tapping. Rajesh no ang sinimani hai. Boroni Rajesh? Sininai bele, sinikha ba sinikha, bas paikha. Sinikha ba kok salai di, aswk no se bele, sinikha ba sa sao. Sini laina se nango. Yang twi phano sini bai di. Rasan Debbarma, bai full movies. Bahai tong sagadi ako mwnai, kaham da tong? Mwnai Rason, bahai tong sagadi? Phung kaham do mwnai Rason no. Ang nini phano aswk bo bai kok sana nangya. Sanjit Debbarma, darling. Sade Sanjit Debbarma. Tamo khai tong sabaigede, sabaigede. SKTIM, hi. SKTIM. Sade, sade, hi. Phung kaham, phung kaham, lamsogo, lamsogo, ani live o haimani bagwi, ani LV o. Bitus Debbarma, bachwi phunukdi bai kisa. Tamo bwchai phunukdi. Ang tamo khainai ba mwnai? Mwnai Bitus, tamo khainai ang bachaui? Ruson bai dormo tamo, dormo ki budi? Tamo swikhe mwnai Ruson bai dumo ki judi rok hinwi. Ang bujiliya nini o bwsano. Bahai ka mobile. Tamo rok hinbai ka, SKTIM rok bahai ka mobile rok hinwi. Mane sinima hai. Bachakha hinkhe ba bahai khe sininai ba. Mwkhang nugwi tongo, sira sini sasidi ta. Mwkhang to nugwi tong bwle. Mwkhango nukha hinkhe no Nwng ano bo jaga nuk, bo jaga sini sagadi. Bai didi. Kaham da tong sagadi, mwnai Rusona ko. Like ribaidi like, tamo like se rinai kwrwi, 10 like khaigadi. Like ribaigadi, please do. Like rok rinani tamo pokbai hino. Tamo swikha bwrwi bai bichal nangna muchungo. Sanjit Debbarma. Tamo, tamo, tamo nangna muchungo hinwi sakha abo. Ang kunu bujijakliya. English to Kannada. Norok comment kaham khe khaya hinkhe ang nokni comment kobo poriya, reply bo riya. Sudan Debbarma, good morning. E mwnai, nono bo good morning. Bahai tong sagadi mwnai. Bahai tong sagadi mwnai. Mai de chakha. E mwnai, mai chai paikha ang, mwnai Sudan, mai chakha ang. Nwng khe mai de chakha sagadi. Champanagar to Agartala. Mentu Vlog. Hi, Bai Rupa. E sadi mwnai, mwnai Mentu Vlog. Hi, nono bo. Lamsogo ani LB o haimani bagwi. Kaham da tong, kaham no tongo. Kaham no tongo mwnai Mentu, nini bai koto. O, nwng bo kaham no tongo. Rupa, tini teisa malaikha. Au, tini teisa malaikha mwnai norok bai. 10 like done bai Rupa. Hambai mwnai. Mwnai Mentu, hambai, hambai. Like rimani, support khaimani bagwi hambai, paiphlaiya hambai. Hamjakma tai paiphlaiya rwui tongnai do norokno bo ang. Bai Rupa, nini watch time bwswk sa? Kom sikko mwnai Mentu, kom aboni bagwi no live rok khai tongjago, watch time kaya kho hinwi. 1900 hai sikko, 2000 swnse sukung maya kho. Kom sikko mwnai Mentu ani watch time. O, mwnai tini ano clear khe nukha. O, o, o. Net problem ni bagwi daily no abo hai mwnai. Kaka ang phaikha. Mwnai Kapil khe biyang jani kwmai thang tabuk se sokpaijak kha. Ei, mwnai Kapil, nono mwnai Mentu hai Kapil hinwi nungkha. Mwnai Kapil. Kaham da tongkho mwnai Kapil. Bonulai Debbarma, oi bai ang phaikha. Au mwnai phaidi, phaidi, phaidi. Banulai mwnai phaidi. Mwnai Chombu like, hambai mwnai Chombu. Like rimani bagwi bahai tong sagadi mwnai Chombu, kaham da tong. IS no naitugo boro tong. Mada malaikha swngadi mwnai Kapil no. E, mwnai Mentu bo haida Jombu hwnwi nungkha, mwnai Jombu. Mwnai Mentu nungo nono. Malai laibaikha dol kaham rok na tabuk le. Sini laimani malai laibaikha jotono. Jombo tamo khaisa, mane Jombo nwng tamo khaipu, mane Kapil swngo. Haino tongo Kapil. O, haino tongkho. Mwnai Jombo bo. Mwnai Jombo bo bini bumung tamo hwnwi rikha, da Jompui, Jombo hwnwi siri siblei. Tamo okay bai rok bai kasa SR, o SR khe kitsa khano bini bokhorok brain short wngjago. Doijo hwnmani kisa phano kwrwi bokhorogo. Da Kapil respect ridi, borom ridi, nwng ta khe di, da phano ringdi, dara phano ringdi. Kapil ani yar, Paitis nini bwswk ba ano bumung kho. 35 kakha kho mwnai Jomboni khe yar. Respect ribai de, mwnai phano nung bai de, dara phano nung bai de. Mwnai Jombo khe alok si song tini, alok si alok. Muya no thogo mwnai Mentu, muya mui phu mwnai Mentu no khe. Mwnai nung di pho, mwnai Kapil, mwnai Jombo no. Ice cream phaikha tini le. Taibo ano Jombo ring khe jolio ang. Mwnai Jombo no, Jombo nung khe joli pho. Dara phano nung bai di toti. Bai Khumulwng party rogo berai phaiya no do bai. I phaidi, phaidi, phaidi mwnai. Phaidi Khumulwng park rogo. O mwnai nwng ano de berai phaidi hin. I ang o swkango no berai hai khe bole mwnai park o. Mwnai Mintu. Ang o swkango no thang hai khe park o. Phaipinai o khebo phaina hinwi tongo. Songkor Rauja, tamo khai tong? Ang haino tongo norok bai achugwi live o nongni comment rok poriwi tongo. Nwng khe bahai khe tong sagre Songkor, mwnai Songkor. Apron kho bai Rupa ano bo nwng kisa subscribe rwdi. I rinai, rinai mwnai Mentu do rinai. Rinai ta wana di. Kolom suka bai. Nwng khai kolom ya de. Kolomo mwnai aphuru khur kolomoi tongo. Kolomo, kolomo tungkha bwla tini kisa. Nwng kaijak de? Mwnai Mentu. Ang kaijak no Shankar. Biyang ni wngkha saka de ako, mwnai Shankar. Bai nini joma rok koi jon sa? Ani joma dui jon se mwnai Mentu. Ani joma dui jon, dui jon. Mwnai Mintu, mwnai Jumbuno, mwnai ringkhe tension wngo ang. Tension wngjak phapo. Mai, tamo ri chumkho. Tamo bo mwnai phunukho, tamo ba sagadi. Tamo bo sagare mane apron khobo tiba. Nwng kolomjago haida o rino nugwi, o ri patla se kolom yaiko. Esa dara koto ang kaham da tong bai. Dara koto song kaham da tong bai. Kaham no tongo nini dara koto song. Bai nini mwnai da dara da bai da. Ani mwnai kwrwi, ani dara bo kwrwi, ani bai simuk se. Bai bai ang. Chwng kwnwi no bwrwi mang se bwrwi bwrwi. Bwkhwnai swlamni se mathiya kuphur nugwi rio. Ei, tabuk sai mankha na bwla. Kaijak, ang nono sai riba kaijak hinwi. Mwnai Shankar. Bitus. Kolom ya da. Kolom ya bwle, nobar hai tongo, nobar hai tongo, Bitus, nobar hai tongo. Okay, bai Rupa. Mwnai Mentu nono bo do. Bai nwng kaijak kha da? Mwnai Mentu ang kaijak kha, kaijak kha. Ano jombo ta ringdi hinmani, mane mwnai phano ringdi hino. Aw, do, do, ako. Mwnai nungnai, mwnai nungnai, mwnai. Mwnai nungnai ako, tini siming tai bumung khuliya to, ani mwnai hwnai. Tabuk se sai mano. O, tabuk da sai man mwnai Shankar. Ha, o, o, o. Bai nini cherai da wngkha? Mwnai. Wngkha, wngkha. Cherai wngkha ani. Bai kumui la. Nini kumui nogono mwnai Bitus, nini kumui bo nogono. Kapil se sao bai. Mwnai Kapil no to sa, mwnai. O, o, o. Kapil biyang thaka siro, o mwnai Kapil. Koijon sa, bwrwi da chwla? Chwla mang si mwnai, norok hai mang si chwla, soitan jat mang si. Bwrwi se kwrwi ani bwsarok, chwla se chwla. Duijon, duijon mwnai ani cherai duijon. Ani comment rok tamo wngkha, bui nukya mang ani comment. Comment nugwi tongo le, sir, pori bo tongo le. Mwnai nukha bini, je bini photo rok post khaimani naimani cherai nukho. Mwnai Kapil cherai suku. Bitus kumui no kisa phunukdi ba, kisa. Mwnai Bitus nini kumui lasijak o. Nukjakya pho tabuk. Nukjakdi hinwi saka. Waisa phuru bui phunukdi hinphuru. Nukjakya lasi pho mwnai Bitus. Phunuknai ta wanadi do. Phunuknai. Tuphu Debbarma, you are a spring white might butter, hi, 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 hi. English rok bujiya ang, poriman phano ang English saimaya. Ang mokol kana se English hinkhe. Mokol khe kanaya, mokol khe nugo, bukhuk bo bangwi thango English hinkhe. Please Kokborok. Tell me Kokborok, please, please. Nukya na disturb wngwi tongo ani comment. Twmani disturb wngnai ba, nugwino tongle poribo tongo. SR Shankar Rauja bai ani bagwi masa swk bwrwi sikla rok de tong hino. Mwnai bwrwi sikla khe to kom nungwi tongkha sini yango. Tobo khe tabukni bwrwi sikla rok aswk single kwrwi gwja bwla. Haiya diba? Single kwrwi bwrwi sikla rok tabuk. Jotono boyfriend gwnang mang, girlfriend gwnang mang se. Khaklap khulok rijagwi yaktwk kolok chumbui. Tamo mwchangliya bai. Hinkhe bahai khe mwchangnai siya mwnai apron khur da sakari. Bo ma hai chumkhe mwchang sakari mwnai apron khur. Number rok ridi. Tong ridi kisa. Number do tongo hai phano bwrwi sikla rokni ba permission sara bo rwrakya bwle hai da. Mwnai Songkor. Bwrwi sikla rokni ba number permission sara rwrakya bwla hai diba? Ang comment khaimani nijino nukya ang ong kwpal. Tamoni bagwi nukya? SR tamoni nukya sabai de. Sabo amo aswk buini dress no just khai kwpal. Sadi ta nwng. Ao sanai sanai sawi no ridi hinkhe bai rinai do mwnai Songkor. Ridi hinkhe rinai tobo permission naigena ta sawi. Subscribe khai ribai dia ko mwnai ano please do mwnai Songkor song support khai bai dia ko nini bai kotono. Bai Rupa mai chakha da bai. Mwnai mai chai paikha ang mwnai mentu ang mai chakha. Totora tola drop khai chumdi bai. Chumnai mwnai obo bo aswk wngkhuya bwle. Obo bo aswk dress kharap ya bwla mwnai. Mwnai apron khur. Bai Rupa kumui khe tamo khai? Mwnai mentu nini kumui bo kunu khaya. Nokni samung no khaio. Rabar kisa rao hinkhe oko buini hajira rok, mane buini hajira bo tei ko buini kam mankhe ba khaio, abo hai rok tai ko. Tobo khe buini kam khe bisi khala khaiya, nokni rabar rok simi raui tongo ta. Haino swrapsa buini rabar da, mane nijini rabar raui ni bo haino kam kwrwi hinkhe bo haino tongo, obo haino ta aswk kam rok khaiya khaima khe. Ma borok, masa borokno nini number rijak hin sadi ta. Sabo. Sanai mwnai, amtwino hwnwi sanai do. Mwnai Songkor, abo hai hinwi no sai naigena ta, tamo hin hai diba? Permission bari naigena. Bai nini nok lama gana da? Mwnai lama gana o no. Lama bai nangjak ani nok. Alak Debbarma, hello bai. Sade mwnai Alak. Sade sade. Phung kaham mwnai Alak no do. Tamo khai tong sagade mwnai Alak. Bai Rupa, ano bo ma sanai rila bwrwi. Kok kwrwi mwnai, jotono no rinai. Bwrwi se ma rwtugra nai do. Bwrwi sikla poro tong hwnwi se ma rwtuk lai nai. Tamo khai tong sa bai? Achugwi tongo mwnai alak norok bai comment khaiwi, mane comment no, norokni comment rokno achugwi poriwi norokni comment no reply riwi kok sai tongo tei ko live khaiwi. Ang kaijak khe Khumulwngni bwrwi bai si kaijak tani. Kaijak di mane kaijak ya kok Khumulwngni bwrwi bai phano kaijak di. Kok kwrwi mwnai kaijak di. Ang saya da nini comment nukya wngo disturb khai tongo hinwi. Sabo nukya ba ang le nugwi pori tongo le, e sir nini comment no. Nini comment ang nugwi pori tongo, please. Tongmaya, chamaya. I bai. Au mwnai. Ang haino sao pi. Tamoni haino ma saswk? Babsa, babsa, babsa. Tamoni haino ma sa? Da bai tani da bai. Hwnkhe tamo khe charaisa? Da bai tan tu de. Ani bagwi tu de. Nwng si haino sao ano. Ang haino saka bahai khe nini comment no reply rikha sa saka de. SR. Ang haino sake nini comment bahai khe nugwi poriwi nini comment rokno ang reply rikha saka de yako. Manai jombo thangjak kona bini bwrwi Aisani logi. Kwrwi singjak khani de. Agoi manai jombo yakha tamsa ko manai Kapil. Taturi ako ano narikra khajan chanai. Comment khaibai de dolok comment. Yang kwmai thamai kota khe. Asa muya phanya ba bro. Oh, wa thwi de. Ha? Oh, ayang thang mamla hingke ba. Ufu. Thangya ang twi norok ba. Thangyo, thangyo. Hai bai Rupa, nini live phaikhe ano kisa subscriber khaidi do. Ang nini video o comment khai rikha bai, nwng Khumulwng part beraimani video o comment khaijak bai Rupa. I mwnai Mintu do, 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 ako. Ang live phaibaikha hinkhe nono subscribe khai rinai do. I mwnai. Khainai mwnai tamni khai ang na ba. Support khainai ang bo norokno do. Khai rinai. Nwng bo ano khai kena bwla mwnai, nwng bo ano subscribe khai kena bwla. Mwnai Mintu, nwng bo ano subscribe khai kena bwla ko. Khainai mwnai. Da kaham na di ta. Chwng bai chwngno support khaina nango bai. Aw mwnai. Tai sabo khaina ba, chwng bai chwngno khaina nango. Abono je ang mane ano support khainai rokno, ani mwnai song ba ani friends rokno ang jotono support khaio mwnai. Iko thasingo mwnai jombo song kwrwi ba mwnai, borokno bo ang haino subscribe rok khai tong, khai ribai kha. Mane borok bo ano support khaio, hinkhe ang bo borokno support khaio ta. Borokni live rok bo ang naio, obo hai. Jotono no support khaio ang, je ano support khainai rokno. Mukthang Debbarma, hi. Mukthang Debbarma, sadi hi. Mukthang Debbarma, hi, hi. Ang bo jotono support khaio bai Rupa. Aw mwnai, abo hai kheno khaina nango, jotono no support khaina nango. Aw, chwng kaisa mane nijini dopha nijino support khai khe sabono khaisinai ba, tai sabo khlai sinai ba, hai diba na mwnai? O, nwng bo live khaio mwnai, to kok kwrwi, tabuk subscribe khai khe hinkhe nwng live khaima rok, video post khaima rok, notification habono, aphuru khe ang bo nini live rogo nainai mwnai. Jotono support. Tamo swikha bo FF Tournament. Sabai de, sabai de, sade, sade. Comment khai de. Sak bai sak, Tiprasa bai Tiprasa support khaina nango bai. Ih, mwnai abono. Support jotono khaina nango, sak bai sak, Tiprasa, Tiprasa kaisa, jotono support khaina nango. Tournament da hwnkha abo tamo wngkha. Chwng khe special support khainani khe Murasing no se kwbang support khainani nango, haiya da? Nango, David Murasing no bo support khaina nango, tamo nangya wngnai sa. Jotono nango ta. GT afternoon, tamo sakhe, oh, good afternoon. Nono bo good afternoon. Sagare biyang ni wngkha. Ranger Debbarma, biyang ni wngkha sagare, nono bo good afternoon. Bai Rupa, nini tini network kaham no? O mwnai, tini kaham no wngkha na ani network? Daily no ani network problem wngo, saisi maliya. Buphuru mai khe songsa. Tamo buphuru mai khe songsa thaya hinwi swngkho. Buphuru mai rok khe songsa. Songo ang song mane tamo sanai. Iko tai tamo sa live khe bikhe songsa ta mai songsa na rogo tamo sa bisi din naiya ble. Gas o bok sari kheno mai bo dati no monwi thango. Hai diba? Tabuk good morning se. Koita wngkha ba? Good morning no. Pokhana ta, pokhana to, sorry, bul wngkha. Abono ta, David Murasing no bo support khaio. Au support, jotono no support ma khainai bele, hai diba na mwnai. Abo bo kaisa chini desh ni kaham ni bagwi bobo samung khai tongmani ba chwng bono bo support khaina nango hai diba? Aro bo chwng support khaio, tamo khaiya wngnai ba? Jotono no support khaina nango. Bai nwng daily no live khai khe aro achugwi khaidi live. Mwnai ako khainai khainai oro no achugwi do khainai. Kaka ang phaikha. Mwnai Kapil phaikha iko. Bini bwrwi bai de kok sai tongwi sagra di singra di bono. Bachai ni para khe boro wngkha. Mwnai ani para hinkhe Khumtiya side sini hor sagri Khumtiya side. Khumtiya twisa kuphur kwlaio mwnai, nini khe boro saga de. Mwnai Tuara Met, nini para khe boro saga de. BK Tiprasa. Nini kumui number saga de kisa. Ang samiyo, ang number mukosto maya. Dara, dara BK ang number maya mukosto. Swngya ang nwng swngari aike. Sabono? O mwnai Kapil no. Ambasa. O mwnai nini khe Ambasa da. Sade mwnai Tiprasa. Tamo i rokni haibe kosano. Bai lama se. Sabo mwnai Kapil, sabo lama se. Nwng borok thangsa thaisingo borok kwma. Mwnai Aisa bai de malai saga de. Mwnai Kapil, mwnai Aisa bai de malai. Sonjit Debbarma, nini para boro? Mwnai Sonjit, ani para hinkhe Khumtoya twisa kuphur hinjago. Sida sini sagra de, Khumtoya, sida sini ho Khumtoya bazar. Khumtoya bazar yang twisa kuphur, sini para hinkhe twisa kuphur, Khumtoya side. Tamo hinma da sele jak. Tamni hino kwpal dabi, dabi ke abo haya. Number mukosto maiyo ang boni. Ang bo bono sai rikha bwle nini mister no call khaidi phu hinwi. Khaya khudi ba nono. Ani para khe Dosram para. O, Dosram da. Bujikha, bujikha. Dosram. Bujikha. Saimankha, saimankha mwnai Sonjit. Dosramo ani gusti tong bwle mwnai Sonjit. Dosramo ani gusti tongo, saka sisini no sido nwng. Joyesi Plate, sadi hai. Joyesi Plate, sadi sadi, plate, plate da hnai, plate da hnai, tam hnai. Sadi sadi. Ani number kwrwina bini ro. Amo hai da sido kwrwina da hinkhe ang saka bwle. Nini mwnai songni yago nahari phano khaidi bo hinwi saka bwle. Khumulwng, o mwnai Sonjit nini hinkhe Khumulwng go. Habo sajiya. Lai bai thokome. Bai kumui no phunuk de bai. Naina muchungo bai. Nwng se naithok hinkhe. Ba kumui bo. Nini kumui tabuk nukjakya phu mwnai alak. Nukjagano ulo. Lasi khupo tabuk mwkhang paya khupo bo. Kaka live please. Mwnai khe tamo kaka live please nokha live khaidi hinkhe na. SR no. O, o. Somir chongno sisini saka de, mwnai Sonjit, Somir, Somir. Hinkhe wngkha, bongni joma charjon. Somir, hinkhe Sunil, hinkhe Sumita, Sumili, bongni joma. Sumili jotoni se kusu bwrwi. Tamo chai tong sa bachoi. Narikra chao. Narikra chao mwnai. Gogon Debbarma tamoni bagwi video phaima kwlaikha? Gogon Debbarma, ani tamni bagwi video khaikha hwnmani bolte just chwng video khaio hinkhe, mane watch time ba views je kunu khaina mane karna nango hai diba. Khe watch time rok karna bagwi live rok kisa misa khaikha ta hai diba. Haikhe kom baksa ani live system o. Thani pho mwnai Kapil nini kakani live o. O, sini o. O, o. Sini khe tabuk ang bong gusti se. Borok ani gusti se. Ani moini bwsa kwlaio, ang bini masongno moi kwlaio, ba nwng sikili la hai wng tongo. Amo haiya sa ang ba selejak ang tini. Tamoni sele sa mwnai Tripura, nwng tamoni sele kasa aswk tini khe? Tamoni bagwi sele? O, sa kaham vlog, kaham kok. Gudung Debbarma, o haida kaham kok. Mwnai Gudung. Nini para khe biyang sagri mwnai Gudung. Sinimung rok rwga de. Chayang thaipung. Aro kunu dam kwrwi, babwsa comment se reply khaijakya aro. Sabo saka sa norokni comment rok reply riya hwnwi. E sar khe tamo abo walai kok, walai kok mang saka sa. Jotono no ang ba, mane tamni respect khai tong le. Tamni norok khe respect rijak yang nai sa. Abo hinkhe nini mo hinkhe kisa borok no naisilama se kwlaio. E sar ni bo hinkhe. Mai chakha da. Mai chai paikha, mane Sanjit ang. Nwng le chara chakha saka de. Tamo aswk nini kwai chamani sengo, kwai chamani. Yak, Dabi Kumar. Gudung pa khai, para khe borok wngkha sa bachwi. Mwnai nini bachwini para hinkhe wngkha Khumtiya da sini hor saka di. Khumtiya Twisa Kuphur para o sini para do. Khumtiya Twisa Kuphur para, Khumtiya da sini saka di Khumtiya bazar. Akai bai phi kotor. Tamo kun samya wng SR comment tamo jani hwnkha khaidi aro. Ani bwkhani khachuksa bai kotor naithok like done. Hambai hambai mwnai alak nono bo do like rimani bagwi hambai hambai. Ani para khe Telemura nono tai. O, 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 Telemura o da mwnai. O. Mwnai Gudung, ako nini bai kotorno support khaigwi di, like bo ridi. Tai tabukno subscribe bo khai ridi mwnai. Ani live nai tongtwtwino ani channel bo subscribe khai ridi do. Mwnai Gudung support khaigwi di nini bai kotorno. Nwng tamo hwnkha bo nwng Bolongger da, tamo Bolongger da mane Khum Tripura tamo swijak abo. Bai nwng le jotoni no comment reply rio, borok kaham. Au mwnai ang jotono wngkha, jotoni comment no reply khaio. Tamni khaya tongnai ba hai diba na? Kaisa nwng ano support khaina phaio hwnkhe ba ang nono tamni respect khaya tongnai ba ahai diba na mwnai? Ang jotoni comment no reply bo khaio. Ang thangkha do. Ang duty si. Do ako Dabi Kumar, do ako do, do, do. Bahai bo chamaijwk. Jirim Debbarma, kaham no tongo chamaijwk, chamai. Nwng khe kaham da tong saka de, chamai, chamai, ani chamai Jirim. Kaham da tong saka de. Nwng vlog da khai. Vlog mane vlog to khaya, khaya bolte reels video khayo. Oke bisi vlog khe bisi khaijakya ang. Kom khaijago. Reels video mang kwbang khaijago ta. Biyang ni wngkha saka de Khum Tripura, nini para rok biyang saka de. Bai nwng borok kaham belai no. Belai. Au mwnai, norok bo borok kaham no bwle, nini bai no support khai phaio, khai phaio. Hai diba, baksa baksa hinkhe bengayo, kutugo, abo hai rok se support khaina le koi, kaisa se chaya uansugo. Mane chwng live khaio ba, reels video khaio ba le, mane samung sitra o himya bwle hai diba mwnai. Baksa khe amtwi rok hinwi se uansugwi Comment sitra rok khaio ta. Idi raincoat. Nwng boroni, nwng boroni nini para sadi. Idi raincoat ani para hinkhe Khumtoya Twisa Kuphur. Khumtoya sida sini sagra de ako swkang aige Khumtoya bazar sida sini. Khumtoya Twisa Kuphur para sini para. Nwng khe biyang saga de raincoat. Bai nwng teno tamo kuchugo kabu khatao tam sike mane buji maliya kaham khe ang. Bai nwng tamo teno kachugo. Mane ang aboni kok le buji maliya. Kaisa sapi gari. Ani para khe Monu. Monu Bangkul Sakit. Bangkul. Monu Bangkul. Ang tabukno first time khwnao. Monu to khwnao. O je Monu hima digi ya diba Monu, Monu. Surmili, hello bai. Manai Surmili sade. Bahai tong sagadi manai Surmili. Kaham da tong ani manai Surmili. Agartala ni biyang side kwlai teisa kuphur. Agartala ni hinkhe Khumulwng da sini hor sade. Khumulwng da sini sagade. Khumulwng side kwlai, Khumulwng side, Khumulwng side. Mai chakha da bai. Mwnai ang mai chai paikha. Nwngle mai da chakha. Like rikha bai. Hambai mwnai. Like rimani bagwi hambai. O mwnai kaham no tongo nwngbo. O, o. Au, kaham tongma baino kok mwnai. Chinlut. Sini o, o, o. Ayang phasingni ang. ADC side phasingni ani para. Tobo khe, mane, Khumulwng bai kisa chalo ta. Tobo Khumulwng side kwlaio. Nwng kuchugo. O, o, au, hambai, hambai mwnai. Norokni je ashirbad bai to wngjathwng, nini bai koto norokni je support khaima bai wngjathwng. Norokni ashirbad nangthwng do mwnai, mwnai Sanjit wngjathwng nini bai koto. Bini bai ang mai chakha. O, mwnai mai chakha nwng? O, o. Tamo mui bai? Mwnai Kapil kaka live do khai. Sido mwnai. Nini kaka live da khai tong abla ang saimaya. Mwnai Kapil borok kwkwma hino nwng. Bai ang tabuk se twi tukui paio. O, o, mwnai nwng twi tukui paikha. O. O, nwng tamo rok khlai? Ang kunu khaya. Raincoat, ang kunu khaya. Ang nogono tongo, kunu khaya ang. Tamo aswk nini khorang? Tamo khwnatok? Khorang da khwnatok bo, ani khorang. Bahai khe khwnatok kha do saga de ako. Mwnai Sanjit, ani khorang bahai khe khwnatok kha saga de. Mwnai Surmili Debbarma, i bai, o mwnai. Tukui no thanda khe tongna nango na mwnai tabuk, satung tungmani bagwi. Hai khe no, hai khe no khwnatogo, o, o, do ako, hambai, ako, ani khorang khwnatogo hinmani bagwi. Hambai, hambai. Bai nwng, bai tongmani ta sadi. Au mwnai tung suko watwi se waja wano. Aswkno tungkha hinkhe aswkno watwi bo wao. Hai da tabukni din rok tabuk ma simi o salo. Tabuk kisa tungkha hinkhe watwi phasa phaijago nai sari tiki hinkhe. Tai ujun siringwi o sal tongnani. Nwng kaijakjak da? I, ang kaijajak no, ang kaijagwi no paikha. Nwng khe tamo khai tong sa tabuk sagadi, poriwi da tongkho? Raincoat, nwng pori da tongkho sagadi? Au bai, au mwnai. I, sarigo watwi phai wano. Au, bisi tungkha hinkhe watwi phainani do tabuk tangwi jano amo hai wngbaikha. Ujun siringliya, tungna bo kisa ujun khe tungliya, watwi bo ujun khe waliya. Yang bisi tungkha hinkhe bisi watwi phairio, abo hai se wngwi tongsio. Tungmani jala. Au tungo. O tungmani jala no bisi mar. Kunu khaimaya, haino nogo no tapsa kwlaima tongo tungmani bagwi. Kaka like please, bye. Ang se live khai tongkho hinkhe, mwnai Kapil, ang bahai khe borokni live o thanai bo. Ang se live khaibaiya kho. Ang se live khaibaiya kho, mwnai Kapil. Nwng borok kwmai thang thang kwpal achom achom. Comment kaham khe khai tongdi do. Kok kaham khe sai tongdi mwnai Kapil. Nini bwsa da tong bai? Ih, mwnai Sonchit tongo, ani chwrai tongo. Tamle khogwi sana bahai diba na? Ani chwrai tongo. Like tei subscribe khai rikha. Hambai hambai mwnai. Mwnai Raincoat nono like khaimani, subscribe khaimani belai khe hambai. Support khaimani bagwi. Nwng tamorok khai tong sagadi, ako poriwi da tongkho sagadi. Mwnai Raincoat, nwng pori da tongkho sagadi. Bo class jora porikha hino, mwnai? Bo class o pori tong nwng tabuk sagadi? Okay, bye. Mwnai. College. College o. College second year da, na third year da, first year o da pori tong sagadi mwnai. Mwnai. Mwnai Resmi bo live o achukjak tabuk. Jotono live khaijak. 3 year o painai. 3 year o painai mwnai. Kaham khe pori di do mwnai. Kaham khe poriwi tongdi. Chakiri rok mana nangano mwnai, kaham khe pori di, kha sidi do. Kaham khe pori di. Ang class 8. Mwnai Sonjit hinkhe class 8 to. Kaham khe pori di do, mwnai Sonjit nwngbo. College rogo habwi manani chesta khaidi. Bwkha nangwi pori di, college o hapano, college ni hinkhe, college ni pai ang kaham khe thang da mano. Chwng se agi kha siya poriliya. Poriyani bagwi tabuk aswk siya musuk wngwi ma tongo mwnai. Gada wngwi agi porijakgini bagwi. Bai ani khwna pressure rwnai. Khwna rinai mwnai. Ex ni. Nwng khe bo class jora porijak? Ang bisi poriya, lachima singcha se ani class rok saka hinkhe. Ani class rok saka ang class lachio. Class kom khe porijakni bagwi ang class rok sana se muchung liya. Haino chuktwi chukya twi class 9 jora se porijao ang. Mwnai Sanjit. Haino mantwi maya twi haino class 9 jora aswkno porio. Mwnai Sudan, sade, mwnai Sudan, sade, sade, Surmili biyang ni, Monuni, o, mwnai Surmili Monuni pho, mwnai. O. Ba belai si bai. Man mwnai tong din rogo hinkhe 9 rogo dam kwrwi wng thang bwle. Kunu se kwlaiya class 9 jora pori phano kunu kwrwi. Tabuk college porinai se bwswk burung burung haino kwlaima tongbai. Tabuk rogo kunu dam kwrwi class 9 rok. Phe diba college se bwswk porinai bang. Aw, amo twino. I mwnai, omo haino. Chini class 9 rok hwnkhe kunu se kwrwi kha. Mwnai e Tiprasa phaikya bai, taisa. Phaide mwnai, nwng borok kwmai thang hwno kisa comment khaima baino biyang jano ha ha thango. Tamo selejak sano. I mean, Sulengta bo bwswk chal. Mane Sulengta, Sulengta. Mane tam saka mwnai nwng abo Sulengta bai bwswk chal da hwnwi saka. Sini no da saka, nini no da saka mwnai. Nwng bai malaina muchungo. Kok kwrwi malai lainai do, malai lainai. Thiya tongkhe malainai, ta wanadi. Haino malainai. Jora haya kota sini malainani hai diba. Jora phaikha hinkhe haino malaijak twi wngwi thanai. Kok kwrwi mwtairok malai thwng nwng bai ano. Hai diba, Surmili no se sao bai. O, o, mwnai, mwnai Surmili no da sa. Mwnai Surmili, nono swngwi tongkha mwnai. Kapil song biyango thangbai kha hino, SR song. Mwnai Kapil thasingo phai thangkha, biyang thangjao kasiru. SR live khai tongkho, SR ni live o wngkhna. Ano SR ni live o phaidi hinwi sao, kang ang se live khai biya kung khe ang bahai khe thanai ba. Mane e Tiprasa, SR live khaio, aro thangkha na SR. Mane oko mane Kapil. Kewai, chatni cherai da. Tamo wngkha ba chatni chehra da, mane tamo wngkha ba sagari. Nini khe bwswk chehra kaham wngkha hino, mwnai song. Chehra do hamya no. Chehra hamya hani ba tam khanya ba, hai di ba. Chehra kaham bai tongya, bwkha kaham bai se tongna nango, bwkha bai. Chini borok jespan sitra wngthung, kaham bwkha, asol se bwkha se kaham. Naithok rok, bwkha kaham di ba. Tamo naithok, tamo sitra, main hinkhe bwkha, bwkha o se naidi, bwkha kaham se nango, tabukni dino bwkha kaham bai se cholinai. Naithok sitra bai choliya, bwkha kaham bai se cholinai tabukni dino. I mwnai e Tiprasa. Mwnai Surmili, mwnai Surmili tamo kwrwi khe da? Mwnai Surmili reply khaidi bo do, mwnai raincoat no. Mwnai biyang thangkha hino, mwnai Surmili. Mwnai e Tiprasa phaikha e sir iko. I mwnai sadi iko nono mwnai swngwi tongo. Comment reply khaidi po bini. E sir sadi mwnai, mwnai e Tiprasa nono nugwi tongo. Net sulungjak, net sulungjak kha mwnai song dolok ani yang. Monu Solengta market bai bwswk chal hino nini. Mwnai Surmili, Monu Solengta market bai bwswk chal pho nini. Ang khe tabuk se phaio babu. Mwnai e Tiprasa khe tabuk se phai pho. Hayo mwnai e Tiprasa bo. Ang hai phano thang paikha ta. E sir, tamo khapijak yang jagwi thang paio. Tongna muchungya pho ani live o. Ani LB o tongna muchungya pho, e sir. Bisi chaliya Monu bai Solengta. O, bisi chaliya pho Monu bai Solengta. Bwrwi naithok bai ba bla, tamo bwlasa kusu. Mononi bwrwi naithok ba bai bwlasa po, kusu naithok po. Mwnai e Tiprasa sao. Sunu Debbarma, hi, hello. Sunu Debbarma, hello, mwnai nono bo. Lamsogo do, mwnai, ani LB o phaimani bagwi. Nwng khai borokni Nwng khai boroni pho mwnai. Je jaga kunu respect kwrwi tongwi tamo ba hai. Akhade, norok khe nwng hinkhe tai bwswk respect khaijakna muchung hino, e sir. Norokno khe respect khaiya diba? Tamo himani kok abo? Norokno respect khaisini khai se khaibeya bole kwpal. Jese respect khaidi aswkno khaidi ang bo norok khe, ang tai bahai khainai ba norokno. Dilbar, Dipor kaham bai. Mwnai nono bo dipor kaham, mwnai Sunu. Tamo khai tong sakadi ako, mwnai Sunu. Dipor kaham nono bo. Mwnai Surmili swngo, mwnai Sunu nono live khaiya da hinwi. Mwnai Sunu kaka bai esa nasingma. Tamo swikha mwnai Kapil? Tamo kaka bai esa? Tamo, tamo naidi, naidi, naidi. Tamo swikha mwnai Kapil? Mwnai Kapil teisa kaham khe sakadi. Bwrwi rokno dipor kaham do. Mwnai e Tiprasa sao je bwrwi rokno dipor kaham po, sabai di bono bo dipor kaham hwnwi. Phaibai de mwnai sikla sikli jotono comment khaibai di please. Ani mwnai song tongbaio, ani mwnai Surmili song, ani mwnai Sunu song tongbaio, phaibai di. Tabuk se khainai mwnai Surmili. Mwnai Sunu tabuk se live khaina po. Like, subscribe nangkhe sadi. Mwnai Renkut no sabai de pho, like, subscribe nangkhe sabai de. Khaide mwnai, mwnai Surmili no bo support khaide, mwnai Sunu no bo support khaide. Mwnai Renkut. Iko ani mwnai duijon no support khaide. Suraj Vlog Channel, bwrwini number hamdi khai di mayo. Bwrwini number send da khaimano. Bahai khe number rilaina hino. Mwnai Surmili no support khaidi mwnai. Ano khe support khaina nangya do. Mwnai e Tiprasa khe koi tongjao khai ko. Mwnai e Tiprasa no bo support khaibai jadi support. Tamni nono khe support khaina nangya wngnaisa mwnai? Nango, chwng jotono support khaina nango. Jotono support khlai lainai. Ano bo haino e Tiprasa kaka. E sir khe tamni bagwi nangya wngjak kha sa sagadi. Khitish Debbarma, nwng boroni? Ang Khumtiya, Twisa Kuphur parani. Khitish, nwng khe boroni sagadi, nini para khe boroni wngkha sagadi. Ang hinkhe Khumtiya, Twisa Kuphur parani do. Bai para khaliya. Mwnai ani para da, mwnai Sunu nwng ani para no da swng? Ani para Khumtiya, Khumtiya sai, Khumtiya Twisa Kuphur, mwnai Sunu. Pin code ridi, pin code ridi, Surmili no. E sir ko atwino ta na. Khowai. O, Khowai ni da mwnai, mwnai Khitish. Khowai tamo para kwlai hino mwnai. Mwnai nwng Khumtiya rok saiman hwna bwla yang ADC side ni. E ayang phaisingni ang do nini bai koto. O bai. E mwnai Sunu. Mwnai Sunu nini khe sagadi nini para khe. Boroni wngkha sagadi mwnai Sunu. Do do mwnai Sunu sagadi do. Okay bai ang ma thang sinai do. Do ako mwnai Sunu kok kwrwi. Mwnai Sunu nini bai no bo subscribe khaidi do. Support khaidi ang bo norokno support khainai. Tata mwnai Sunu. O Kapil. Beyang thangjao kha sido, o mwnai Kapil kwmai thango. Sunu ani para Khowai bai. O mwnai mwnai wngkha saimankha saimankha. Mwnai ano bo support khaidi do. Ang bo nono support khainai mwnai Sunu. Do nini bai kotono bo support khaidi, subscribe khaidi mwnai, ang bo nono khairinai. Do mwnai Sunu. Ai do kodo dairila MB, MB, MB pai thangkha. Champa Awar ni, o mwnai Khitish, nini para khe Champa Awar ni, o, o. Saimano ang bo Champa Awar. O twi kotorma kwrwi ya mwnai o Champa Awar. O twi bai bwswk chal sagadi mwnai Khitish. Kapil sadi kok. Sade mwnai Kapil, tamo biyang kwmai hino, nwng bai tini ang kok saya rang nangjakliya nwng kwmai thangmani bagwi mwnai Kapil. Tei Tiprasa kaka thangsi wano ta hino. E sir khe tamo thangma hwngo, MB kwrwi khe de. MB kwrwi khe. Iko live kheno pai thango tini nahar tam jano. Thangjak bole ek wngkha thangkha. 150 tei 50 bai wngliya. E Tiprasa thangsi wano. Tamni thana hinbai khe sa mwnai Kapil aswk. Ganano, o, o, ganano na, o. Saimano, saimano. Coming RD. Coming RD, nwng oro. Coming RD. Langpang comment rok ta khaidi do, kaham comment khaidi. Tonga de Kapil. Mood off. Tamni mood off wng khasa mwnai Kapil. Pa, pa, pa. Sumili online da thangko. Mwnai Sumili, o, borok salai tong. Bomo hai mood off wngbaisa abo tini aswk nini bwrwi phaiya hinwi da Kapil. Haino wngna, mwnai Kapil ni bwrwi phaiya wngwi no wngna mood off wngjago. Chwng khe bwrwirok bai kok saya RS bo bagwi. Mwnai e Tiprasa khe bwrwirok bai kok saya po. Kapil, o ma, amo haino po, mwnai Aisa phaiyani bagwi mood off kubini. Bo aram se nangjakya ta, mwnai Aisa kwrwi bagwi. Mwnai Aisa no sadi ta, mwnai Kapil, live o phaidi hinwi sa ta. Baini live o phaidi hinwi sadi. Hinkhe haiyano. Komol Jit Das ni. Sao ang bo o Tiprasa kaka. Office. Oh, gaming, gaming, gaming. Gaming. Comment kaham khe khaidi, ang nini comment English rok maya. Haiphano English rok bai phano kok hamya ta sadi, hinkhe bujaknai manjak khe. Gaming mwnai Kapil da, bwrwini kobor wngkha. Kobor no nangya mwnai Kapil. Mwnai Aisa ni bagwi nugya da. Mwnai Aisa nini no ta wanadi. Siniya Komoljit no. Dit no Komoljit no poitar gana ni da nwng. Agartala gana no tongjak. Kobor no, abono Kokborok bai comment khaidi, gaming. Da. Bwrwirok kaisa siniya hinwi sama le kwrwng. Siniya, siniya khe siniya ma sabo ta, mane, Tiprasa jotono. Tangwi naimaya wngsa mwnai, mwnai Sumili ni channel no nwng tangwi naimaya wng? Tangwi naimaya wng? Aswk phone se khaya kok ma hai. tongkha.